papakan duang bajalan kamano badan kama minta marasai badan dan marasai yode peruntuannya lasansai hidui dan sansai de untua takkan dia nyoba balimbiang sarangkaya pe manggapau masa dibata ko buru untuang usah ladi jo iman taku hidup ko dihada masa dibata ko buru untuang usah ladi jo iman taku hidup ko dihada ko buru untuang usah ladi jo iman taku hidup ko di